Thaum ntawd kuv muaj hnub nyoog yog 15 xyoos. Kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis pub kuv mus ua si li. Txawm nrog tej phooj ywg tej mus tom tej xwb los cov laus yeej hais tias, txhob mus na, txhob mus cas ib pliag tau plaub li. Yog tias tau plaub tuaj ces seb koj puas lav lawm. Koj txiv yeej tsis lav na, kav tsij rau rau siab kom ntawd me, cas mus ua si dog dig li no na. Cov laus pheej hais li no xwb ces yus pheej tsis mus thiab, pheej nyob pheej nyob ces thaum ntawd kuv twb muaj yog 15 xyoos nkaus, yeej tsis tau nrog tej phooj ywg tawm mus ua si li. Txawm mus ua si ntawm tej xwb los cov laus yeej tsis pub mus li lawm. Ces muaj ib zaug kuv ib tug phooj ywg hais tias kom wb pais tham hluas nkauj no. Thaum ntawd ces kuv niam lawv mus teb lawm, lub sij hawm ntawd ces lawv pais teb lawm, ho peb cov me nyuam peb nyob hauv tsev kawm ntawv xwb ces yuav mus los cas ib pliag zog lawv ho qhia niam ne. Ces ntshai cas ib pliag zog cov tij laug lawv ho qhia kuv niam no. Yus xav tias, kav liam, kav liam rau lam mus ib zaug, lam mus ib zaug seb txawm hais tias pais los txog es kuv niam los ho cem kuv los kav liam, sim nrog lawv pais ib zaug zoo cas. Ces ntawm peb lub zos pem rau tom uas kuv tus phooj ywg ntawd lub zos mas nws kuj tsis deb thiab, yog tias wb caij siab cav ces yog 15 nas this xwb ces kuj txog lawm. Ces lub sij hawm ntawd tab tom yog lub caij uas neeg cav xov tooj heev, ces thaum ntawd ces kuv niam lawv ho yuav tau ib lub xov tooj rau kuv ces kuv thiaj tias, o, yog tias kuv niam lawv ho yuav lub xov tooj ntawd rau kuv thiab ces kuv tus phooj ywg yaum wb mus ces kom nqa lub xov tooj pais hluas nkauj thiaj nyiam thiab. Ces o, yog li ntawd ces mus kuj mus mas. Tab sis thaum xub nws phooj ywg hais mas hais tias pais txog tod mam li coj kuv mus tham hluas nkauj no, mas txog tod ces lawv mam coj kuv pais yos tham hluas nkauj no yom, ces kuv thiaj li ho muaj muaj siab thiab na. Ces kuv thiaj li mus. Ces kuv tias, o, yog li ntawd ces mus los mus. Ces nws phooj ywg thiaj li coj nws lub tsheb tuaj ces peb kuj muaj ib lub thiab tab sis kuv niam lawv caij mus teb ces lawv ho tsis tseg nyob hauv tsev ces kuv ho tsis muaj tsheb ces tos nws phooj ywg tuaj ces nws phooj ywg caij nws lub tsheb tuaj ces wb thiaj pais. Ces thaum wb pais txog tom nws hluas nkauj lawv zos yom, ces wb tau pais txog tod yog pas mas li ntawm qhov 8 moos ntawd. Ces ntawd yog thawj hmo kuv pais tham hluas nkauj xwb, ib txwm yeej tsis tau tham hluas nkauj dua li, yog tau thawj hmo xwb. Ces tias, o, yog no pais txog tod ces kuv thiaj li hais rau tus phooj ywg tias, wb tuaj txog ntawm koj hluas nkauj tsev ces hais rau neb coj kuv pais tham hluas nkauj soj. Ces thaum ntawd tus phooj ywg ho tsis kam coj kuv mus lauj, phooj ywg hais tias kom kuv mus kuv xwb ces, o, kuv ib txwm kuv tsis tau tham hluas nkauj dua ces yeej tsis paub tias lub neej tham hluas nkauj zoo cas li, yeej tsis paub hais ib los tias yog hais rau hluas nkauj, tham hluas nkauj yog tham li cas na. Ces kav liam mas tus phooj ywg no ho tsis kam coj kuv mus thiab ces kuv hais ntau ces nws ho cas yuav cem kuv thiab na ces kuv tias kav liam mas, yog tias nws ho tsis kam coj kuv mus no los kuv mam li nrog nws nyob no xwb ces nrog nws nyob ces nws tias yog koj nyob ib pliag nkees koj tos tsis tau kuv ces koj nyob koj pem pw pem txaj qhua pem no. Ces kuv tias o, cas nws phooj ywg cas nws pheej coj li no ne, twb tias tuaj nws yuav coj kuv pais tham hluas nkauj no ho, tab sis kuv ho nug tus hluas nkauj tias ib ncig ntawd puas muaj hluas nkauj thiab ces tus hluas nkauj tias muaj tab sis hluas nkauj lawv mus teb tas lawm, tsis muaj cov nyob tsev li lawm. Ces ua tias o, yog li ntawd ces kav liam. Ces kuv thiaj li nrog tus phooj ywg nyob ntawd, yog zaum ntawd wb pais yog zaum thib ib xwb. Ces wb pais nyob ib tsam txog 12 moos no ces hluas nkauj ho ntiab ntiab ces kom los tsev no ces tus phooj ywg tsis kam los li, kom los tsev mas phooj ywg tsis kam los li ces ua cas nws tsis kam los ne, kuv pais hais tias pais tsev no ces nws ho tsis paub hais cas thiab lauj. Ces nws tias ua yog li ntawd ces mus los mus mas, ces nws thiaj los. Tab sis tus phooj ywg tus hluas nkauj no mas nws yeej tham tham tau ib ob hlis lawm, tab sis tus hluas nkauj ntawd nws muaj hnub nyoog li ntawm qhov 14 xyoos xwb, nws tseem yau kuv ib xyoos, tab sis nws ho tsis tau tham hluas nraug dua thiab ces nws ho ntshai txiv neej thiab. Kuv tus phooj ywg ntawd los nws ho yog neeg phom moj thiab lauj, ho tham ces thab li ub li no ces hluas nkauj ho tsis tshua nyiam thiab na. Ces nws yog neeg pheej phom phom moj thiab ces thiaj tias, o, yog neeg phom moj ntawd ces lwm zaus ces ntshe kuv tsis kam nrog nws mus lawm no na. Ces tau ob peb hnub tom qab ces nws ho rov qab tuaj yaum kuv dua thiab lauj. Ib yam tias tus hluas nkauj no nws ho ntshai ntshai hluas nraug thiab ces yog tias nws mus ib leeg ces pes txog ces txawm tsis tshua kam nrog nws nyob no na. Ces nws tuaj thov kuv kom kuv nrog nws mus nkaus xwb no ces thaum ntawd kuv niam lawv ho tsis tau los pem teb lawm thiab ces kuv thiaj xav tias, ab, yog hais heev npaum ntawd ces mus kuj mas, txawm mus tsis tau tham hluas nkauj los kav liam lam pais zov nws khau no. Ces kuv thiaj tias, yog li ntawd ces mus los mus ces thiaj li rov qab nrog nws mus dua ces zaum no mus ces yeej tsis paub tham hluas nkauj thiab nws yeej tsis coj kuv pais tham hluas nkauj thiab ces ib yam tias tus hluas nkauj no mas nws ntshai hluas nraug na yom, ces yog tias yus pais tham ces ib yam li yus tawm pais tham hluas nkauj qhov twg lawm ib pliag los txog yog tias tshuav nws ib leeg xwb ces nws pheej tsis kam nrog kuv tus phooj ywg nws nyob no. Ces kuv thiaj tias, o, npaum ntawd ces pais los pais mas, lam pais nrog nws nyob zov nws khau es txawm tias ho tsis tau tham hluas nkauj los kav liam no. Ces kuv thiaj pais. Ces thaum peb txog tod ces zaum no yog zaum thib ob. Ces zaum no pais txog ces kuv kuj sab thiab ces pais txog ces kuv kuj pw pem txaj thiab xwb. Ces pais txog kuv kuj, o, yog no nkees tsis pais tas tham hluas nkauj ces tso nws phooj ywg, nws hluas nkauj thiab nws phooj ywg ntawd nyob ntawm uas qhov cub yom, nyob ntawm ntug cub no ces kuv ho pw txaj qhua nyob ntawm tid es ntug qhov cub. Ces kuv pw tid ib pliag zoj txog li 11 moos pais twb muaj 12 moos. Ces niag hluas nkauj no mas nws kuj tsis tshua nyiam nws phooj ywg heev thiab yom, tab phooj ywg pheej pais ces pais txog ces lam nrog nyob thiab yog tias muaj neeg ces nws phooj ywg thiaj tau nrog nyob, yog tias tsis muaj neeg ces nws phooj ywg tsis tau nrog nyob na yom. Ces ntawd ces, o, ho txog 12 moos hluas nkauj ntiab ntiab ces wb ho cia los thiab. Ces thaum wb los ntawd ces wb ho los tsev, wb los nyob tau li ntawm qhov uas 10 hnub tej ntawd. Ces tus phooj ywg ho yaum kom wb rov qab mus dua thiab, zaum no yog zaum thib peb lawm. Ces kuv twb puas xeeb pais tham yus hluas nkauj es cas tsis muaj ib qho peev xwm li. No ces nws ho cem kuv thiab tias phooj ywg zoo no cas ho tsis nrog mus thiab, txawm mus tsis tau tham hluas nkauj los mus kom nws tau tham no ces, o, yog hais npaum no ces mus kuj mus. Hlob lub no kuj tsis tau tham hluas nkauj dua thiab na, kuj tsis hais tias zaum no ces zaum thib peb xwb ntag lam mus tham hluas nkauj. Ces pais txog tom hluas nkauj tsev ces zaum no zaum thib peb yom, pais txog ces kuv tias, o, zaum no pais ces kuv pais nrog nws zaum es mloog nws tham hluas nkauj seb yog mus li cas. Ib yam tias ob zaug dhau los mas kuv pais mas ho pais zov nws khau thiab xwb ces ho laj laj ces pais no pais txog ces thaum wb yuav mus mas kuv yeej hais rau nws phooj ywg tias, seb ib pliag mus hais kuv nrog neb nyob xwb lauj. Ces nws phooj ywg tias, tau ntag, txawm mus koj nrog wb nyob los kav liam mus. Li no xwb ces nws thiaj tias, yog no ces kuv xav tias no ces mus li mus mas. Thiaj li wb thiaj mus ces pais txog tod, thaum ntawd wb pais ces ntuj dub dub tsawv, ntuj los nag thiab os. Tab sis ho cauv ntuj yuav los nag na xwb ces hnub ntawd ho tshav ntuj ib hnub ces ho pais laib ho kev tsis tau, ntuj tsis tau los nag ces kev tsis tau nkos na yom, ces wb ho pais tau ces wb thiaj pais txog tom hluas nkauj lawv zos ces pais txog tod tab sis thib no wb mus ces wb caij ib leeg lub tsheb lawm. Ces wb tias cas ib pliag zoj pais txog tod cas ib pliag zoj ces nws ho muaj hauj lwm ces nws ho pais lawm qhov no na, nws ho hais ntawd rau kuv ces kuv tias, Ub, yog ntawd ces caij nyias lub tsheb no ces pom dis kuv niam lawv ho coj tsheb pem teb los thiab ces kuv niam lawv kuj tsis nyob thiab, lawv kuj pais teb tab sis nws thiaj los pais caij lub tsheb pem pem los ces no ces wb nyias caij nyias ib lub tsheb no ces wb thiaj caij pais. Pais txog tod ces coj tsheb coj mus tso ntawm qab tsag ces wb cov nraug hluas nkauj nyob li 30 nas this xwb ces ntuj txawm los nag loj ces no ces, Ub, ntuj los nag loj ntshe hmo no ntshe yuav mus tsev tsis tau lawm. Ces xav tias tej zaum ib pliag tu nag ces yuav los laib no. Tab sis ntawm kev ntawm hluas nkauj ntawd lawv lub zos rau tom peb lub zos tom no no mas kev av xwb, cov niag av nplaum nplaum khub khub tsheb cog ces mus ces paub tias khub tsheb li khub tsheb ces khub mas khub li cov log no yom, tsis yog tias kom nplua tej xwb ho. Av ces ci tev ua tej txheej tej txheej ces ci ntsaws rau hauv pem uas lub log tsheb pem ces tsheb khiav tsis tau li, cab los yeej nyuaj li ne. Leb yus tso rau lej ib mas leeb mas yeej siv zog, leeb mas nim qhuav txav txav xwb. Ces cov av nws nplaum li ntawd ces thiaj nyob tod, nyob ib pliag zoj ces ub tsaus ntuj li no ces ntshe hmo ntawd ntshe los tsis laib, ntshe laib tau pw tod ntag los. Ces wb nyob tod ces ib pliag zoj ces lig tsawv ces li pas mas li ntawm qhov 11 moos ntawd lawm. Ces wb thiaj hais rau hluas nkauj hais tias, Ub, sim hmo no ntuj los los nag ces wb mus tsis tau tsev, av nplaum tag mus ntawd na. Ces hluas nkauj ua tsis tau tes, hluas nkauj tias, Yog neb mus tsis laib ces pom li kuv niam lawv ho tsis nyob ces neb pw ntawm no los laib kawg mas tej zaum tsis ua cas no ces kuv tus phooj ywg mas nws yeej npav hais tias nws yeej nrog hluas nkauj pw xwb no yom, yam nyob rau lub sij hawm ntawd mas nyob rau hluas nkauj tej txaj tej los nws yeej tsis ua cas li ne. Hais tias, Ua, niag hluas nkauj hais tias, Yog ntawd ces kom kho chaw pem ua txaj qhua pem neb pw no ces niag hluas nkauj pem kho chaw tsuag tsuag, muab pam pua chaw pua tsuag tsuag pem ua lub txaj qhua pem ces kuv pem pw ntej pem ces tus phooj ywg ho tseev kom nws tau nrog hluas nkauj pw xwb, hluas nkauj tsis nyiam nws heev ces nws ho yog cov neeg es phom phom moj thiab na yom, ces thab hluas nkauj thab li ub li no ces hluas nkauj tsis tshua nyiam thiab ces thaum ho pheej nrog hluas nkauj pw nkaus heev no ces hluas nkauj tsis kam li. Ces kuv ho pw kuv twj ywm pem, ces xyov ob niag sib cav ob niag tas thaum twg los kuv twb pom thaum uas kuv yuav tsaug zog no ces kuv ho ntsia ces niag hluas nkauj nkag hauv txaj ces nws ho pais rau hauv tab no ob niag sib nthe sib nthe hauv ces kuv tsaug zog kuv cia pw. Kuv pw ces pw ib pliag zoj li kuv tsaug zog yom, tsaug zog txog li ntawm qhov uas 1 moos tej ntawd lawm, txog 1 moos tej ntawd ces kuv thiaj tsim los. Xuas ntawm kuv ib sab cas ua cas tsis pom niag phooj ywg. Kuv tias ua tsov tom ntshe nrog hluas nkauj pw hauv a. Ces kuv tias ua, yog hais tias nws pw hauv no mas ntshe niag hluas nkauj nws tsis kam ua ntshe tsov tom no ntshe nag hmo ntshe hluas nkauj muab cem ntshe cia npau cia khiav mus tsev ntshe tseg kuv pw ntawm no xwb as. Kuv hnyav siab heev, cas tag kis pais tsev ces ho kev ho nplua ho cab tsev tsheb ces kuv tias txiv txiv siab pais xauj hauv nkauj txaj seb puas pom pw hauv no. Ces kuv tias ua yog ntawd ces mus. Ces zaum no ces kuv thiaj pais txog hauv ces kuv maj mam kuv thau kuv lub xov tooj los ces nws phooj ywg mas nws tsis muaj xov tooj ces nws nqa teeb xwb, ho kuv muaj ib lub xov tooj, cov xov tooj kov pob uas thau nim qhuav tawm no ces kuv thiaj muab xov tooj no los taws teeb ces kuv thiaj li maj mam pais pais txog niag nkauj txaj ces thiaj tso teeb rau hauv ces ua cas tsis pom nws phooj ywg thiab. Kuv thiaj tawm pem nraum zoov, kuv thiaj qhib qhov rooj tawm nraum zoov, kuv thiaj tso teeb rau ntawm ob lub tsheb cas nws lub tsis pom lawm. Ces kuv thiaj ua, tab ntshe khiav mus tsev lawm, nag hmo hluas nkauj cem cem ntshe khiav mus tsev no ces kuv thiaj ua cas no. Ces kuv thiaj pais tsa niag hluas nkauj tias es tus phooj ywg ntawd pais tsev los yog pam dab tsi lawm. Ces niag hluas nkauj tias, Yog mas koj tus phooj ywg na, nag hmo nws ua tsis txaus nyiam li, kuv ntiab mus khiav mus tsev os. Ces kuv txawm hais tias, Ua cas ntawd nag hmo neb tsis tsa kuv mas no ces niag hluas nkauj txawm hais tias, Nws twb yuav tsa tab sis kuv tsis pub tsa xwb mas, koj tsaug tsaug zog ces koj pw koj. Ces kuv tias, Ua cas ho tsis tsa mas, wb tuaj ua ke ho cas nws tsis tsa kuv? Ua no tag kis kuv pais tsam ces kev nkaus nkaus ces kuv mus tsis laib os. Ces hluas nkauj cas hais muaj plhus ntsuav ces, Yog mus tsis laib los nrog peb nyob no mas nim yuav cas cas na, cas nim tsab zoo nraug luaj no. Nws hais no rau kuv ces kuv tias, Ua tsis, kuv tsis hais koj tab sis yog tag kis los tsam pliag pais ces ntuj los los nag ces ho mus tsis laib. Hluas nkauj tias, Mus tsis laib los kuj nrog peb pw no xwb los mas, kuv niam lawv twb tsis nyob tsev tas, tshuav kuv ib leeg ces nrog kuv nyob tau kawg mas. Kuv tias, Yog hluas nkauj lawv hais ntawd ne, ces kuv thiaj li nrog hluas nkauj tham lus ces kuv thiaj li mam nug hluas nkauj npe lauj. Thaum ntawd kuv mam nug hluas nkauj npe ces hluas nkauj cas nim ua txuj tus txaj txaj muag thiab ces hluas nkauj nim hais ib los rau kuv tias, Cas es nej zoo nraug luaj na? Ces nej sawv tsees ces hluas nkauj tuav kiag kuv kav tes ces hluas nkauj txawm tuav kiag kav tes, hluas nkauj tias, Es pw ntawm no tsis laib los? Nws txawm hais li no rau kuv ces kuv thiaj, Ua cas nws ho hais li no? Kuv thiaj zaum ho rov qab zaum ntawm txaj ces kuv thiaj tias, Es tuaj es nej ho tsis nrog peb tham ib lo lus li? Ces kuv thiaj li, Ua cas tus phooj ywg tus hluas nkauj no lam hais no kuv ne? Kuv thiaj, Twb yog tuaj no ces tab sis kom uas neb coj kuv pem tham hluas nkauj no tab sis ho tsis muaj, neb ho tias tsis muaj hluas nkauj nyob ze ntawm no no ces kuv thiaj li tsis mus. Kuv thiaj li nyob no, kuv twb yog tias tsis tuaj tab sis nws pheej tseev kom kuv tuaj nkaus xwb no lawm ces yog tsis tuaj ces nws cem kuv ces kuv thiaj tias, Npaum no ces tuaj los tuaj no. Kuv thiaj ib sij nrog nws tuaj no xwb. Ces tus hluas nkauj hais tias, Es has tsis tuaj tham peb los mog? Hluas nkauj nws ib ncig no mas muaj kawg tab sis nej zoo nraug cas coj nej mus ces lwm hnub nej tsis tuaj no lawm. Ces hais lus thab no rau kuv, ces kuv thiaj tias, Ua, txawm li cas los koj twb tham kuv tus phooj ywg ces kav liam. Ces nws tias, Koj tus phooj ywg es ua twb tsis txaus nyiam li, tuaj txog twb tsis nyob twj ywm li koj, ua twb tsis txaus nyiam li ces kuv twb tsis nyiam, kuv twb tsis tham li, kuv twb muab nws ntiab mus tsev. Kuv tias, Au, li ntawd ces kav liam mas. Kuv txawm hais ntawd ces ib txwm ces tsis tau tham hluas nkauj dua thiab ces hluas nkauj hais ua ntuj los los nag no no ces kav tsij wb ob leeg pw no thiaj sov. Au, yog ntawd ces lam nyob no ib pliag zoj mas. Kuv siab xav mas kuv xav hais tias nyob ntawd ib pliag zoj kom hluas nkauj tsaug zog rau es kuv mam li pais pw pem no. Kuv zaum zoj ntawm taw txaj no ces hluas nkauj cia muab kuv rub los pw pem no thiab. Ces hluas nkauj muab rub rub pem no ces hluas nkauj nws kuj tsis yog cov neeg loj thiab tab sis nws muab kuv rub rub ces kuv thiaj li lam nce mus nrog nws pw saum txaj ces kuv tias pw sawv ib pliag zoj kom hluas nkauj tsaug zog rau kuv mam li pais pw pem kuv lub txaj pem no, mam pw pem txaj qhua pem no ces kuv nyob ntawd pliag zoj ces xyov yog cas li hluas nkauj nws ho nyiam kuv dhau ces nws tsis tsaug zog li thiab. Kuv pw ib pliag zoj, muab xov tooj tsom nws los nws kuj tseem nti nti hab, nws ho tseem tias tsom teeb tsi na no thiab xwb. Ces ib pliag zoj ces nws cia txav los ze kuv ces nws cia los muab kuv sab tes pem rau ncoos lauj. Ces nws cia los khawm kuv, cia cuam ceg rau kuv ces kuv cia ua, yus sawv mus los sawv tsis laib li lauj. Thaum ntawd ces paub hais tias thawj zaug es raug hluas nkauj khawm xwb ces paub tias tshee tsis tshee li os, npaum nkaus li es thaum lawv tso dab neeb es paub tias ib ce ces tshee na. Ces thiaj ua cas hluas nkauj no ho lam ua no kuv ne, li thiab ntag. Yeej tuaj kawg nkaus li tab sis tsuas hais tias tshee zog hais tias tsis tau khawm hluas nkauj ib zaug dua ces kuv hluas nkauj twb khawm kuv ces tej zaum khawm nws tsis cem pob ces kuv lam muab sab tes xis pem ib nyuag tso rau ntawm nws hauv siab cas nws cia muab sab tes rub pem xuas kiag nws lub mis sab xis sab tod los ces nws cia li xuas sab nraum no zoj ces nws cia muab kuv sab tes ntsaws pem rau hauv ces o, yog thaum ntawd ces haj yam tshee thiab lauj. Paub tias tshee tshaj plaws li lawm lauj. Tsis paub yuav hais li cas, paub kuv ib ce ces tshee nas xwb ces hluas nkauj ho hais rau kuv tias, ua cas koj tshee luaj nas no? O, yog thaum ntawd ces txaj muag dhau li cia tsis paub yuav cas li. Ces cia lam muab hluas nkauj xuas xuas mis ntawd zoj ces o, yog no ces tshee li tshee xwb ces ib txwm yeej tsis tau nrog hluas nkauj pw dua ces zaum no zaum thib ib thawj thawj zaug hauv txoj kev hluas xwb ces tias o, cas tshee tag mus no ces yuav sawv los mus los kuj nws nkauj no kuj ho muab tuav thiab, yuav sawv los mus los ntshai cas ib pliag zog lwm zaus tuaj ho tsis zoo no thiab ho yuav ho muaj ib lub siab xav li ntawd thiab na. Ces tus hluas nkauj no kuj tsis yog uas neeg phem phem nkauj luaj twg thiab yom, nws kuj yog ib tug neeg zoo nkauj, yog ib tug neeg sexy, neeg tu tu, ces tej du dais hnav khaub ncaws tej los yeej hnav khaub ncaws du dais xuas pem rau nram pob tw ces nws ho nyob twj ywm lawm nws ho tsis ua cas ces kuv lam ib nyuag nce li ib yam li cov tij laug lawv hais hais soj, ces lam ib nyuag nce rau saud cas nws cia li ntxeev tiaj kiag lawm, cia li xyab kiag ntawm nrad xwb ces, ho yog thaum no ces paub hais tias tshee tsis tshee los tsis paub tias, xav no paub tias hais tias nws yuav ua no ces ntshe puas tas ntshe twb tsis nce thiab. Qhov nce no ces lam ib nyuag nce yog tias nws ho ib nyuag thawb kuv ces kom kuv tau zoo sawv los pais pem tshee dhau li tab sis nws ho cia li pw kiag ntawd nws ho muab kav tes khawm kiag kuv dua thiab lauj ces ho yog thaum ntawd ces haj yam tshee lauj. Paub tias tshee tsis tshee los paub tias thaum ntawd ces ntuj los nag los xov nthe nroo ntws nraum zoov thiab xwb. Ho thaum ntawd kuv ces paub tias tshee nag npaum nkaus li ib tug txiv neeb thiab xwb ces, o, yog tsis no ces ho tsis paub ua cas thiab lauj. Nyob twj ywm saud xwb ces tus hluas nkauj nws ho hais lus thab kuv ib los hais tias, koj tsis yog txiv neeb yawg los? Nws ho hais lus thab ntawd na. Ces kuv tias ho yog, zaum no hluas nkauj hais lus thab ntawd thiab ces xyov zaum no ces haj yam tshee thiab lauj. Ces hluas nkauj hais ib nyuag los ntawd ces hluas nkauj cia ho tsum. Ces kuv thiaj, o, no tsis lam yaws hluas nkauj tiab soj. Thaum mas pw mas nej tsis hnav ris ib yam li cov uas hluas nkauj nim no uas nws hnav ris lus lus na. Thaum pw mas ces tshee tsis tshee li os, paub tias tseem tshee tshaj qub ob peb npaum thiab lauj. Thaum ntawd ces paub tias tshee nag saud, thaum ntawd ces paub tias nraum zoov ntuj los nag los cua nplawm ntws xwb. Paub tias twb tsis hnov sov tab, yus ces paub tias hws ces nrog tawv to thiab ces thaum ntawd ces tshee los tshee kiag tsis paub yuav ua cas li ces hluas nkauj tias cas koj tshee luaj na, sov koj heev los? Ces hluas nkauj hais no xwb ces yus, o, yog, ho tsis paub yuav teb hluas nkauj cas, txawm teb cas los ntshe yuav txaj muag ces cia thab teb ces kuv cia li, o, yog, ua ib siab muab yaws kom ti nkaus pem seb no ces kuv thiaj li muab yaws, muab mam yaws ti nkaus pem ces thaum ntawd ces hluas nkauj hnav ib lub ris, uas ib lub ris xws li rau hauv qab thiab yom. Ces kuv thiaj li, o, yog hle txog pem no ne yuav ua cas lawm ces kuv thiaj maj mam muab hluas nkauj ris xws li nws qhuav ib nyuag rub cas nws siv cev tes los nws siab tes uas laug ces tseem khawm kuv tab siab tes xis ces cia hle tsuag tsuag nws tuam kiag nrad ces ho yau, tsis no ces haj yam tshee thiab lauj. Ces tsis no ces tshuav kuv lauj. Kuv ces kuv ho tsis hnav ib lub ris, kuv ho ua sia ib txog siv tawv thiab yom. Ces tsis no ces hluas nkauj cia li hais rau kuv tias, cas koj tsis hle koj li na no lauj. Ces kuv cia tias, o, Cij tsis paub yuav los khwv kiag ntawm nws ces los nias kiag nws lub xub ntiag ntag. Ces kuv cia tsis paub yuav ua thiab lauj. Thaum no ces kuv sim ua ces ua los tsis mus, ua los tsis mus, ib yam tias ua npaum cas los yeej ua tsis nkag na yom. Ces paub tias xyov yuav ua li cas ces hnov mas hnov cov tij laug luag tham tab sis yus mas yus tsis tau nqis tes ces yus tsis paub tias xyov ua nws yog ua zoo cas li, hnov luag hais xwb ces yus tsis paub ces ua kam ntev loo twb yuav muaj li qhov 30 nas this li. Ces hluas nkauj txawm hais ib los tias, koj twb nrog hluas nkauj pw dua los tsis tau na? Ces kuv txawm teb ib los tshee na rau hluas nkauj hais tias, kuv es twb tsis tau no. Kuv txawm teb no rau nws ces hluas nkauj txawm tias, o, koj tsis tau nrog hluas nkauj pw ib zaug ntag. Ces kuv txawm tias, tsis tau. Hluas nkauj tias, kuv twb tsis tau nrog nraug pw ib zaug dua thiab mog no. Ces tias, o, yog zaum ntawd ces paub hais tias tshiab tom tshiab ces tus hauv los nws tsuas lam ua ntawd, nws tsis paub hais tias yuav ua cas li, nws nyiam yus dhau ces nws ho cia li lam pub rau yus xwb, ho yus los ho lam ncaj thab thab kas ntsoog ntawd ces lam ua xwb tab sis ho tsis paub ua li thiab ces lam sim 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 ib cas ces kuv thiaj li kho thiab xwb, yeej tsis tau lam hli ua dau ua dig li na, yeej tseem kho kho xwb ces kuv ntsis no ces mam mam muab nws ob sab ceg nrhab ces nws kuj, koj muab nrhab li cas los nws kuj nyob tag li ntawd thiab xwb. Ces kuv sim mam ua, mam sim ces mam xuas ces yog ntag lauj. Ces mam maj mam ua, maj mam ua ces maj mam xyaum ua ib yam li tej niag me nyuam npua tej na. Ces maj mam sim zus sim zus ces nws zoo ib yam dab tsi uas maj mam mus zus mus zus mus zus hauv. Thaum ntawd ces paub hais tias yus li los mob npaum ntawd, hluas nkauj los ho ntsa npaum ntawd thiab lauj. Npaum ntawd los yuav xav hais tias ho yog luag hais tias ua es yooj yim cas kuv ua cas nyuaj tag npaum no li os. Ua ces maj mam sim zus sim zus ces nws hnov zoo ib yam li tej kab laug sab tej, cov kab cab sab tej, cov sab nws tu nrhib nrhawj nrhib nrhawj nrhib nrhawj nws haus ces ua pes tso kawg nkaus ces thaum ntawd ces hluas nkauj xa ib kaug ntawm kuv xub pwg mas mob tsis mob li os, sim neej no. Ces thaum ntawd ces teb kawg nkaus ntag lauj. Ua kawg nkaus ces ua ntsis no ces tau lawm. Kuv mam ua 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 ces thaum hluas no ces yeej tsis than hais tias zog tsuas xa ua nws kawg nkaus ces ho yog paub hais tias sim neej no ces npaum nkaus li caij kiag ib lub dav hlau nrov fwb dhau plaws cov hua dub sab saud xwb. Sim neej no ces thawj zaug ces thiaj zoo tiag tiag li lawm. Ces ua tag no ces tawm hws lub xwb. Ho hluas nkauj los paub hais tias yeej zoo siab heev li thiab hluas nkauj los yeej tawm hws kawg li thiab ces thiaj ho nqis los pw hluas nkauj ib sab ces pw ces zaum no sab dhau li ces cia pw rau ntawd ces wb ho tsis tau hnav ris tej thiab lauj. Thaum ntawd muaj tsam li nyuam qhuav 3 moos ntawd lawm. Ces kuv ho pw ntawd ces pw ntawd ib pliag zoj cas li thaj tsam li qhov 4 moos ntawd ces ho hnov ua cas rov qab zog rov qab tuaj sab. Ces tias ua zog rov qab tuaj ces rov qab sim teb saib zoo cas. Ces teg thib ob no ces nws tsis mob mob yam teg thib ib yom, teg thib ob ces nws ho ib nyuag ua tau zoo zog ces thiaj ua zoo rov qab, ua rov qab nco qab zoo, pas tas kuv ua no ntag. Ces rov qab ua, ib yam tias yeej tsis tau ua ntau ces yeej tsis paub no, tsuas tias yus nco qab tias pas tas ua cas ces rov qab ua ntawd dua. Niag hluas nkauj los kuj nce hlo tsev niag hluas nkauj yuav rov qab khaws nkaus yus thiab xwb, kav liam li thiab lauj. Ho tsis ntshai cas wb los tom tsev no cov phooj ywg lawv ho pom los yog uas cov tij laug hauv tsev lawv pom, cov muam lawv pom ho txaj muag li, ho tsis paub yuav hais ntawd thiab lauj. Ces cia, o yog, kav liam no thiab xwb ces kuv thiaj ntawd ces ua seb. Rov qab ua dua, tib teg teg thib ob ces paub tias tsis mob thiab ces tseem zoo tshaj qhov thib ib thiab lauj. Paub tias ua ces sim neej no ces zoo tiag tiag li. Nws los ho yog pawg tshiab ho kuv los yog tshiab thiab xwb ces paub tias zoo tsis zoo li os. Thaum teg thib ob no ces nws zoo ib yam dab tsi nws ho ib nyuag muaj kua me ntsis, ces ua ces ho yog zoo tshaj plaws li os sim neej no na. Ces kuv ua ua siv sij hawm li ntawm qhov uas li ib nas this ntau ntawd xwb ces kuj ua tag thiab. Ces hluas nkauj ces tsuas piav qhov hlub tsuas piav qhov nco rau kuv xwb lawm. Thaum ua tag no ces kuv ho nqis los ces nws yeej tsis hais qhov tias yuav tham lwm tus li, nws tsuas hais rau kuv hais tias kom hnub ntawd mas wb nyob ib hnub, wb mus ncig ua si ib hnub lawv zos xwb ces ho yog kuv ces thaum ntawd ces kuj zoo siab kuj tias nyob los nyob, kuj tsis paub ntshai li cas thiab ces kuj tias nyob los nyob no na. Ib chim kaj ntug kiag ntawd ces tsheej tsheej hluas nkauj tias kawm los kom qhaj no ces o yog qhaj cas ib pliag yog cov tij laug cem ces tsis tau ces kuv thiaj los thaum 6 moos ntawd twb ho kaj ntug thiab, thaum ntawd na ho yog cov hnub ntev ntev ces twb ho kaj ntug ces kuv thiaj mam ho los ces thaum los no ces nag hmo ces los nag los ces cov av no ces nws ho twb ho tsis nplaum thiab ces kuv ho los txog tsev ces paub tias los txog tsev ces niag tij laug tias ua cas koj ntawm koj ib sab plhu koj cas ho liab liab na? Ces o yog tsis no ces tsis paub yuav hais cas rau cov tij laug thiab lauj ces thiaj tias no nag hmo peb pais tos khaub tshum xwb, cas khaub tshum zoo koj na ces kuv cia li tsis teb lauj. Ces kav liam kuv cia li tsis teb ces tij laug ne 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 twb tias kom txhob mus tham hluas nkauj no, mus tham hluas nkauj raug hluas nkauj muab nqus liab tas li koj, koj tsis ntshai cas mus nram hoo yam ne txaj muag rau lawv los? Ces kuv cia li kav liam txaj muag dhau rau niag tij laug ces kuv cia li kav liam ces cia li pais, o pais tsom iav cas ntawm sab plhu uas sab laug no ces hluas nkauj muab ntxais qhov liab ces thiaj o tsis paub cas kuv thiaj li pais muab ib daim ntaub, cov ntaub uas lawv lo lo ib yam lawv txhaj tshuaj tej lawv muab lo tes thiab yom, kuv thiaj dua li ob qho coj los muab nplaum rau ces zaum no lawv tsis pom na. Ces kuv thiaj pais kawm ntawv, pais txog nram hoo hias ces kuv thiaj tias o, nag hmo es koj thaj tsa kuv, kuv pw tau ib hmos, tag kis no kuv mam sawv los nug hluas nkauj ces hluas nkauj tias koj los lawm no xwb. Nws phooj ywg ntawd ho los cas koj sab plhu koj ho lo lo ntaub na? Txawm tim koj nag hmo, kuv txawm dag no rau nws tias tim koj nag hmo, nag hmo koj khiav los tsev, kuv los ces ho txog tom kev kev nplua tsheb nplees ces no ces kuv thiaj li vau ces khaub thiaj tshum sab plhu no ces nws phooj ywg luag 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 kuv tab sis kuv twb ua zoo siab twj ywm hais tias tsov noj koj ces koj tus hluas nkauj ces kuv muab tsuav tas lawm mog. Kuv twb hais no rau hauv yus lub siab thiab tab sis yus ho tsis xav qhia nws cas nws ho chim li cas rau yus rau qhov tias tus hluas nkauj no mas nws yeej nyiam heev ces kav liam. Ces tau yog es uas peb hmo tom qab kiag xwb no lauj, mas rau qhov tus phooj ywg tus hluas nkauj no mas ib yam tias tus phooj ywg yog tus xub tham lawm ces yog kuv cia li mus tham ces ntshe uas tus phooj ywg ho chim no na. Ces tus hluas nkauj no nws twb ho yuav lawm ib lub xov tooj thiab tab sis thaum kuv los ces ho tsis nco qab muab lej xov tooj rau nws thiab ces thaj lawm hu xov tooj sib cuag no ces uas tau peb hnub tom qab no ces nws phooj ywg kom wb rov qab mus dua no ces kuv txawm xav Mus los mus mas, mus rau ib pliag zoj rau cov phooj ywg npe nrog hluas nkauj nyob nyob ho pliag zoj ces txog ces hluas nkauj ces tham lus rau kuv nkaus lawm xwb lauj. Thaum tias thaum wb pais txog ntua mas hluas nkauj mas tham lus luag ntxhi ho paub tias cav coj txaj txaj muag tsawv rau kuv thiab. Ho niag phooj ywg nyob ntawd ces nws tsis zoo hais lo lus hais tias hlub thiab nco yus npaum cas los nws ho tsis zoo hais, tab sis nws ho ntsia yus ces nws ho luag tig rau yus nkaus xwb. Ib pliag tej peb tham lus ces hluas nkauj ces nug kuv li nug kuv nkaus xwb lauj, tias kuv ua dab tsi lawm, kuv kawm ntawv li cas lawm no ces ho yog nug kuv nkaus ces ua ces niag phooj ywg cia li tsis paub yuav tham lus cas li thiab lauj. Yog phooj ywg cia chim thiab ces cia chim rau kuv ces nws cia hais kom wb pais nraum zoov ces cia cem kuv tias koj es kav tsij mus tham hluas nkauj lwm qhov me, nyob es tham kuv hluas nkauj li koj, tsis tham nyob na, yog koj tham kuv hluas nkauj li koj ces koj khiav mus tsev. Kuv tias a, siab loj mas nws tsuas lam tham lus ntawd na. Ces kuv hais ntawd ces phooj ywg, yog hais tias koj xav tham nws diam ces koj tham koj es kuv pais tsev. Ces kuv tias ua, nyob li nyob mas koj mus kuv cas paub nyob na. Ces phooj ywg npau ces nws cia caij tsheb los tsev lauj. Ces ib yam phooj ywg nws yog neeg siab luv luv thiab ces cia caij tsheb khiav los tsev ces tshuav kuv ces thaum xub nws hais ntawd rau kuv mas kuv twb xav tias kav liam mas, no kuv thiaj tau zoo tham seb no. Kuv thiaj li nkag plaws pem hauv tsev ces niag phooj ywg hais tias, niag phooj ywg tus hluas nkauj no hais rau kuv tias, es koj tus phooj ywg khiav mus tsev los? Kuv tias aw, nws npau npau nws khiav mus tsev. Nws nkauj khawm nkaus kuv ces nws nkauj hnia kiag ces ho yog nkauj tias kav liam, nws mus los nws mus nws, kuv twb xav nrog koj nyob, twb nyiam koj, twb muab cev nkauj xwb rau koj tag ces nrog koj nyob, laj nrog nws nyob no. Ces nkauj hais no ces kuv thiaj li thaum ntawd ces pauv siab kiag li lauj, pauv siab kiag tias tsov no no ces mus nws mas no ces ho tsis muaj qhov tias yuav mus tsev na, ho nrog hluas nkauj nyob ib tsam ces rov qab nrog hluas nkauj pw, pw ces thib ntawd ces ua npag thib peb ces nyob ib pliag zoj ces kuv txawm hais rau hluas nkauj tias, ib yam tias kuv txaj muag tsawv thiab no yom, ces kuv txawm hais tias es nyob ib pliag zoj es kuv pw pem txaj pem xwb vas. Ces hluas nkauj txawm teb kiag tuaj tias pw pem txaj tsi na, pw tsis pw los wb twb pw ua ke tag ces kuj pw ua ke mas pw thiaj ua ke thiaj sov no. Hais li ntawd ces pw los pw mas, yam tias kuv ntshai zam ib pliag kuv hais tias rov qab nrog nws pw dua cas nws ho cem kuv thiab no ces kuv thiaj li kav liam, kuv thiaj li, ces nyob, ces pais txog ntua ces kuv kuj ntshai cas pas tas nws lam hais thiab xwb. Ces txog ntua ces kuv txawm, wb los kiag qhov cub los kuv txawm lev kiag pem ua txaj qhua ces nws nkauj txawm mus dab tsi pem koj na, pais pw hauv no mos. Ces kuv tias, tsam ib pliag koj cem. Cem dab tsi na? Ces kuv los txog txaj qhua ces kuv txawm zaum ntua txaj qhua ces nkauj cia los txog ntawd nkauj cia tias, yog koj tsis mus hauv ces kuv mam nrog koj pw no no. Ces nkauj hais ntawd ces pw los pw mas. Nkauj zaum ntua ntawm sab ces nkauj cia khawm kiag kuv hnia kiag ces ho yog thaum ntawd ces yeej hais qhov tsis tham ne yuav pua pam puas chaw, tsis tham ne yuav kho ub kho no tej li lawm lauj. Thaum ntawd ces ib ce ces kub ceev dhau li ces cia li muab nws nias kiag ntawm hauv ces nkauj no mas yeej yog kuv yog tus qhib tib xwb ces lwm ntawd ces yog lwm thib peb ces txawm dab tsi los yeej tseem zoo zoo li, zoo li tej phom tej koj nyuam qhuav tua ib ob teg ntawd xwb, uas nrog tseem dawb paug ho tua mas tseem ceev npawv zaws mos txwv mas ncaj li ncaj xwb na. Ces muab nws qhau kiag ntawm sab txaj qhua na ces kuv thiaj li, zaum no cov laus tsis nyob thiab ces muab hle khaub ncaws kom tag nrho ces thiaj li muab khaub ncaws hle tag nrho. Wb ces paub tias yog hais tias lawv muaj cov tuaj nram zoov tuaj pom ces ntshe cuag li ob niag npua muab kuam tas li qab ploog tom txaj ntag tab sis maj hle khaub ncaws tag nrho, paub tias zuaj mis xwb ces yeej tseem tawv qhawv xwb lauj. Tseem tawv li tawv xwb ces zoo li uas ib yam dab tsi uas koj xuas es nws yeej tseem zoo tes, yeej tsis tau dhuav yus kiag li ces kuv thiaj muab xav teg thib peb no ces teg thib peb ces kuv thiaj mloog zoo ces zoo ces paub hais tias tseem zoo tshaj ob zaug thawj xub thiab. Paub hais tias zaum thib peb no ces ib yam tej ib yam dab tsi uas nws ho ib nyuag uas muaj kua zog ntawd ces ua ces nws ho tsis tshua muaj qhov hnov mob, ho yus li los yeej thev tau. Ua ces paub tias zoo tsis zoo li os. Ua ces thiaj li muab nws tsa ua nram taw txaj ces thiaj xa ib teg nrad, nws mas nws muaj nyuj li 14 xyoo xwb ces cov tub plaub txheeb tsawv tha ma das cov zoo nkauj no xwb ntag las. Ua ces nws ces ho yog tom kuv los tom ho, tab zaum no ces kuv hais nws kom txhob tom plhu ces nws ho tsis tom. Kuv tias koj tom plhu ces pas kuv cov tij laug lawv pom thiab cov phooj ywg lawv pom ces txaj txaj muag rau lawv. Kuv thiaj li los thaum ua tag no yom, yog tias hais lus qhuas ntxhias rau kuv ces ib yam tias kuv taws lub xov tooj thiab xwb na, no tsis muaj fais fab loj thiab ces kuv taws lub xov tooj ces ib pliag zoj ces wb txawm pw pem txaj ces pw pem ces wb txawm pw ib hmos ces pw txog ib tsam txog 3 moos 4 moos yuav kaj ntug ntawd ces kuv txawm hnov zoo nkaus li ib ce rov qab muab zog tuaj, zoo yam li yus rov qab xav ua dua. Kuv thiaj li muab khaws kiag hluas nkauj rov qab nce hlo saud ces ho yog zaum ntawd los yeej zoo kawg nkaus li thiab lauj. Ces yeej xa ib zaug thaum ntawd xa nws txaus siab kiag thiab ces tas no ces kuv los tsev ces thaum tag kis sawv ntxov ces kuv los tsev ces thaum ntawd ces yog lub caij es kuv niam lawv ho ua teb ho tag me ntsis thiab ces kuv niam lawv ho los tsev ces lawv cia li los nyob tsev ces lawv cia li tsis pub kuv pais tham hluas nkauj li lauj. Paub tias thaum ntawd ces pais ces kuv ho muab tau es hluas nkauj tus lej xov tooj thiab tab sis wb tham xov tooj los wb tham zai zai xwb, yog tham pom ces kuv niam lawv cem cem cuag ces yeej tham zai zai ces tham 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 tau ib ntus tau li ob hlis ntawd nws kuj tseem nrog kuv tham thiab. Tab sis ntawm tej phooj ywg twb 8 moos mas cov laus twb tuaj raws lawm kom rov qab los tsev, txhob mus nyob tej ntawd, tsam pluag zog lawv coj mus pais tham hluas nkauj li ub li no ces, ho yog thaum ntawd ces yus ho tseem me nyuam yaus 15 xyoo nyuam qhuav tiav hluas me ntsis ntawd xwb ces yus tsis zoo, yus nyiag kev mus yus ntshai cov laus cem xwb ces cia los nyob ces tau ob hlis no ces kuv hu xov tooj pais ces hluas nkauj tsis tshua nrog kuv tham heev lawm. Txawm tias koj es koj twb tsis hlub kuv es koj mus tsev koj tsis xav tuaj lawm, koj mus ces mus ploj qab ntais, koj tuaj ntxias kuv peb nco nco koj tau ib ob hlis no kom koj tuaj los koj tsis kam tuaj ces tsev neeg tsis nyiam peb tiag no. Tab sis thaum ntawd ces nws ho muaj hluas nraug tshiab thiab na. Thaum kuv ntes ntes kuv tsis mus ces nws ho tham ib niag hluas nraug tshiab thiab ces kuv ho tsis paub tias nws muaj hluas nraug thiab, kuv tseem hu xov tooj los tas li thiab ces tau lub hli thib peb ces muaj ib hmos ces kuv niam lawv ho pais peb dab laug no ces kuv thiaj li tias o, twb ho tau es ob hlis peb hlis no ces kuv pais saib kuv tus hluas nkauj rau seb no. Ces hnub ntawd kuv pais ces pais txog tom hluas nkauj tsev ces o, cas hluas nkauj niam lawv kuj nyob hauv tsev thiab. saib nram qab tsag cas, o, cas ib tug hluas nkauj ntawd ho muaj nrog ib tug hluas nraug nyob. Cas niag hluas nkauj hais rau kuv tias, koj tuaj los no xwb. Nws yog tsis zoo li yav tag los es koj pom kiag nws yuav tham lus luag ntxhi rau yus li lawm. Ces nws tias koj tuaj los, kuv tias aw tuaj. Kuv tias tus no koj tus hluas nraug los? Ces nws ho cia teb lus dag ntsuav tias yog mas kuv tus hluas nraug. Yam tias ntev kuv tsis laib mus ces nws nkauj yeej chim rau kuv heev ces nkauj txhob txwm hais ntawd twm rau kuv ces kuv, thaum ntawd ces mob siab tiag tiag li lawm, chim los chim ho cia tsis paub yuav hais ib los li cas li ces ob niag cia nyob nyob ntawd ces kuv tham lus rau nws los nws ho tsis tshua teb kuv ces kuv nyob nyob pliag zoj ces tias neb mam li nyob es kuv pais tham hluas nkauj lwm qhov. Ces kuv xav tias kuv pais tham hluas nkauj lwm qhov rau ib pliag zoj los kuv mam li los tsa nws tham dua no yom. Ces kuv cia li pais tham hluas nkauj lwm qhov ces ib pliag kuv los txog cas ua siab yog tsis pom niag hluas nraug thiab. Kuv tias tej pw hauv txaj hauv ntag no ces kuv thiaj li pais nyob sab tod tog tsev no ces kuv thiaj tso teeb rau nws txaj cas nws ho pw hauv. Ces zaum no ces kuv thiaj tsa tsa nws tias kom sawv qhib qhov rooj ces nws thab niam teb. Ces kuv thiaj tsa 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 ib pliag zoj ces nws thab teb ces nws ho teb los tias siab phem, kuv mus kuv niam lawv tsis pub kuv tuaj. Dag, tuaj yus tsis tuaj yus, nws yog coj tej laus tuaj. Yog koj coj koj niam lawv tuaj mas thiaj li, yus tuaj twb tuaj yus xwb ne. No ces tias o, txhob cem koj mas sawv. Kuv cav nplij nplij nws li no, ib pliag zoj nws thiaj sawv kiag kuag, sawv ntag, txog qhib qhov rooj, qhov rooj txuas tau ces txog ntua ces wb zaum ntu cub ces kuv tias ntu no koj ua dab tsi na? Ntu no peb nyob xwb os. Txawm tham ib pliag zoj ces kuv txawm ntsia nws cas nws kua muag txawm poob poob ces kuv tias ua cas, cas koj quaj na? Nkauj tias koj twb tsis paub hais tias ntev npaum no es koj tsis tuaj kuv nco koj npaum cas no los? Txawm txiv neej txawm lwm leej lwm tus tuaj kuv yuav tham lawv los yeej tsis npaum thawj tug li. Thawj tug mas thiaj yog tus es kuv nco tshaj plaws kuv lub neej li os. Cas koj siab phem luaj, koj mus tsev koj cia tsis tuaj li lawm. Kuv twb qhov puag ta twb yog nws lam tham lawv twm kuv xwb os. Tab sis qhov tseeb tiag mas nws tseem nco kuv heev tab sis tus hluas nraug ntawd ho nyob hauv lawv zos hauv ces ho tuaj tham tas li tas li xwb na yom, ces ntshe nws yeej nyiam tus hluas nraug ntawd los ntshe tus hluas nraug yeej tau nrog nws pw zaum puas thiab ces nws hais ntawd kuv, tab sis hluas nkauj mas txaj qhua seb ces kuv thiaj pais zaum tom txaj qhua. Ces niam lawv nyob hauv txaj tab sis cov laus lawv pw tas no yom, pw tas ces wb nyob tod, nyob qhov cub tuag zog ces coj txog tom txaj tod ces kuv thiaj li muab qau ntiam txaj ces thaum ntawd ces zoo yam li nws tham hluas nraug tshiab ces nws tsis tshua seej thiab xwb tab sis hluas nkauj ces yus tau ib zaug ces zaum twg mus los yeej tseem yuav tau lawm. Kuv muab qau ntiam ntawm txaj ne, kuv thiaj li muab yaws kiag ces rau ib teg xa kub lug no, ces kuv thiaj tseem paub tias o, txawm hluas nraug lwm tus tham lawm tej zaum ntshe kawg nkaus li ntshe tsuas tau ib ob teg ntxiv thiab xwb, mas rau qhov tias yeej tseem ceev heev li, yeej tseem zoo heev li, yeej tseem tsis tau hloov ntau li ces kuv thiaj li xa ib teg ntawd tag nrho ces hluas nkauj tias kom peb pw hluas nkauj txaj no, tab sis kuv ntshai hluas nkauj niam lawm thiab ces kuv tias kuv pw ntawm txaj qhua no xwb. Hluas nkauj tias peb pw hauv mas, kuv tias kuv pw no ib pliag zog, yog koj peb pw hauv ib pliag zog wb pw ntsiag kuv mam maj mam sawv los. Ib pliag zog ces kuv ho xav tias tsis yuav los ho kuv xim tag npaum no thiab, ces tsis muaj ib tug hluas nkauj uas yuav zoo npaum no lawm. Zoo nkauj los zoo, lub cev los yeej yiag, txawj Txawm thaum yus sawm yus nrog pw los yeej zoo npaum ntawd li, nws yeej txawj nwj txawj hnia yus npaum ntawd li. Yeej zoo tag nrho tsis muaj ib qho tsis zoo li lawm. Ces kuv thiaj li xav hais tias, o, yuav yuav, txawm li cas yog lawv me nyuam los tej zaum kuv yuav yuav. Ces kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias, tej zaum kuv xav tias kuv yuav poj niam no ces kuv niam nkawd cia li muab kuv cem ib nthwv lauj. Kuv niam nkawd cia li cem hais tias kuv twb tsis tau pom mus tham hluas nkauj qhov twg li nyob cia tias yuav poj niam. Neeg tsis txim txiaj li no, txhob xav hais tias tseem yuav poj niam, koj tsij kawm ntawv kom tag rau me. Cas xav txog qhov yuav poj niam nkaus xwb no ces nkawd cem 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 kuv ces thaum ntawd kuv qhia nkawd li ntawd ces lawv cia muab kuv qhau nruj nruj lawm lauj, cia tsis pub kuv mus tawm sab nraud li lauj. Tsaus ntuj zog xwb ces tsis pub kuv tawm li lawm ces kuv cia tsis zoo txav taw rau ces kuv li nyiag tham xov tooj me ntsis me ntsis rau nws ces tau yog 10 hnub tom qab xwb ntag lauj. Ces kuv hu pais ces txawm hnov ib niag txiv neej teb lawm. Ces txawm hnov ib niag txiv neej teb ces txawm tias, txawm nug tus hluas nkauj no ces nws txawm tias, thov txim os, nws yog kuv poj niam lawm es yog muaj hluas nkauj nyob rau qhov twg los koj mam li mus tham nawb mog no ces, o, yog nws tus txiv no kuj hais lus zoo thiab xwb ces, o, yog sim neej no ces mob siab tiag tiag lauj. Paub hais tias kawg yus ua tsis dhau cov laus xwb ces thiaj tsis paub yuav pom qab yuav hais li cas los yog yus tsis paub es yuav nyiag kev mus tham lawm ces thaum ntawd kuv yeej tsis paub tias lub sij hawm no nws nyob rau qhov twg li lawm. Ces thiaj li muab piav rau peb cov phooj ywg sawv daws tau mloog hais tias ib zaug kuv lub neej ces nws tau ib txoj dab neeg uas zoo tshaj plaws li os. Ces